Moni nde penatu vuto likati likakamire pamalo kwachitika ngozi ku Congo. Ngozi yake yapangika mu Congo River Friday pa 18 April 2025. Nde poti transport yoenda pa mtsinje yoenda mboti ndiyo omwe anthu amadalira kwambiri ku DRC chifukwa cha nkhondo. Amathawa m'misewu chifukwa choti m'misewu akumana ndi upandu, akumana ndi chani, nde amathamangira muchane, amagwiritsa ntchito maboti kunena kuti aziwoloka kupita mbali ina. Nde maboti yake ndionenanso kuti opandanso ma regulations, opanda ndondomeko, salembanso kaya kuti pabwera ndani chani, zongokwera basi kudzadzana kumatani kumapita. Ndi kumapangika ngozi zapa madzi, za m'madzi. Ndi apapa akunena kuti ananyamuka, maripoti akumveka awiri osiyana. Maripoti oyamba amene anabwera analonera kuti botiyo inali yoti ya engine koma ya matabwa inakwera anthu okwana 500. Amaoloka Congo River yo amapita mbali yaku akuti Mbandaka. Ndi anthu anyamuka ali mkati mwa njira, ati mayi wina anayamba kuphika. Minimum ndipo phika wapezeka kuti mafuta amene amagwiritsa ntchito kuyatsira moto aphulika. Basi moto pamene wayambira ngati ana ambiri amwalira, anthu ena amira, inayaka kwambiri, anthu awalira kuiona ikuyaka, anthu anathamanga ena kuti akapulumutse anthu. Nde maripoti oyamba amanena kuti apeza matupi 143 pamene matupi 100 asowa. Anthu okwana 200 analonena kuti afulala kwambiri, amati 3rd degree burns. Ndi maripoti oyamba amenewo. Kenako pangotha tsiku meya waku Mbandatayo wabwera kunena kuti iye aise anthu onsewo, anthu amene amwalira ndi anthu 33 okha, muboti munali anthu 200. Anthu ena asowa tukwasakasaka koma si anthu onsewo. Manambala awo ndosiyana kwambiri, kuti ena akuti 143, ena pomwepo akunena kuti 33, pamene ena akunena kuti bodza tayika maliro anthu 143. Nde chenicheni chomwe chili choona sichikudziwika, koma chenicheni chonena kuti pachitika ngozi ndipo anthu ataya miyoyo yawo, kuzimvetsa chisoni yoopsa kwambiri. Imene nde update ya zomwe zikuchitika ku DRC zikomo kwambiri.